apa tikupatsirani zimene wayankhula Comrade Mtanyiwa lero pa Limpopo FM Nkhangazaola. Iye itu wafotokozera kunena kuti ati amayi Olambo amanena kuti amanga anthu amene akuoneka kutenda amene amayambisa ziwawa zimene anthu amakhala akonzekera mademo iwo amapita kukasokoneza ndi kumapalasi mamaski. Listi imene iti Comrade Mtanyiwa waitulutsa kuti ndi bodza anthu amene salamangidwe kodi izi ndi zoona. Tatieni tuone Comrade Mtanyiwa lero pa Limpopo FM pa 10 December 2024. Comrade Mtanyiwa akuti chiyani kodi? Comrade Mtanyiwa wakambatu zambiri mu audio ya lero. Comrade Mtanyiwa tatieni timvetsere Comrade Mtanyiwa tsiku la lero. Mwadzuka bwanji ya Malawi konse kumene muli chigawo chino chakumamawa. This is Comrade Mtanyiwa on Limpopo FM. Programu yathu tikuipangira mwa Chirinde. Programu yathu tikuipangira mwa Chirinde. Muli bwanji nonse ma CID amene so munafika malo aja ndi kumakonda kupita kukajera chokudya patumbuka amene munafika so dzulotu ndeni nangosanga kukhala phe sindimayankhula zonse zimene mmakambirana inetu ndimazimva. This is Comrade Mtanyiwa on Limpopo FM. Kuteo kundathamangira nawo ku airport kuti ndikalandire nawonso a president pochoka kumeneko ndio tikachakudya kanga ndipangireso patumbuka. Limpopo ndi Comrade Mtanyiwa. Amalawi konse kumene muli chigawo chino chakumamawa. This is Comrade Mtanyiwa. I come to refute. Ndikufuna ndikane chifukwa pa social media akuyankhula zinthu zimene ine sinaziyankhule. Anthu akuyankhula nkhani ya atupere muluzi. Limpopo FM sinayankhule nkhani ya muluzi. Comrade Mtanyiwa mu audio yawo sana chule kuti atupere muluzi, sana chule kunena kuti president wa chipani cha UDF, koma ndi anthu okha amene akuchula. Ndende kufuna ine mundichosemo, mukamatokota zanuzo mundichosemo chifukwa chonena kuti ine mu audio yanga mukaimvesera ndinanena zonoti mtsogoleri wa chipani chotsutsa ndezipani zotsutsa kuli DPP, nde DPP yo ili ndi mtsogoleri Peter Mutharika, kuli Alfred Gangata, kuli Amwanamveka. Ku UDF kuli azitsogoleri awo, kuli mtsogoleri ndi wa chipani chotsutsa. Afodi kuli Chihana wa chipani chotsutsa. Kabambe wa chipani chotsutsa. Koma anthu mwangothamanga kukanena kuti atupere muluzi. Ine mu audio yanga sinanenemo za atupere muluzi. Nati atsogoleri mmodzi wa atsogoleri azipani zotsutsa. Izi zonena kuti ndatupere muluzi Amalawi mwakazitenga kuti. Kumene timakucha kupeperako nchifukwa chake andale amatipusisa chifukwa chinoti amationa ife Amalawi kuti sitimatha kumvesa akamanena zinthu.
ndi amabwera ndikuyankhula zinthu zotipeperesa. Nchifukwa chake lero andale akukwanisa ndikunena kuti bwerani tisavine dansi, koma mukamabwera muzitenga kakhadi kanu. Inu momoti muzifunse kuti kovina titenge kakhadi nanga kakakandigwa kusivoko kameneka ndizakavotera ndi chani, zimenezo mulibe nazo ntchito. Sonena kuti akakuitanani mukakapasa kakhadiko akupanga skani kukalowesa mashini asthmatic, zimenezo mulibe nazo ntchito. Inu maganizo anu angokhala pa 5,000 pa 1,000 pa 2,000 imene akupereka. Lero ndi chifukwa chake amayi Yolamu abweraso kuzanama kunena kuti agwira anthu. Nde ife pa Limpopo FM timabwera ndikungoyankhula chilungamo. Nde afusa amayi Yolamu kunena kuti list ya mayina ine ndili nayo. Nde ndifuna list ya mayinayo. Ndipo ndapita Kulumbazi police station. Palibe amene ndampeza wamangidwa nkhani yonena kuti ananyamula zikwanje. Ndafika ku area 3, ndafika ku area 15, ndapita ku Kawale, ndazungulira mapolisi onse mulilongwe. Kuna Mitete kulibe polisi imodzi imene amanga anthu. Ndipo ndi mafusa a polisi kuno kuli anthu amene amangidwa chifukwa cha nkhani imene inachita kulilongwe yazi kwanje. Ala kuno kulibe. Pali mbale wanu ndi mauza zonoti pali mbale wanga amene wamangidwa kukhuzana ndi nkhani imene sinauze kuti ndine Comrade Ntanyiwa. Ndafika ku area 50 kuli Ngazi, ndafusa kumeneko akodi alipo anthu amene mwagwira pali mbale wanga wina wagwidwa. Achita kundiuza kumeneko kuti ayi mwina mukafufuze mapolisi ena. Nde mayi Yolamu ndi polisi iti imene mwakasunga anthuwa. Kumaula ndafikako atuza zonoti kulibe anthu amene akusungidwa chifukwa cha nkhani ya ma demonstration. Nde mayi Yolamu anthu omwe agwirawa ali kuti ndene ndibwera ndi list ya mayina ya anthu onse amene anakasogolera kusokoneza mademo, ndipo akhala akusokoneza mademo chiyambire ndi mademo onse akulilongwe. Anthu amene akhala akusokoneza ndi ma demonstration amene alepeleka recently wa ndikufuna Malawi ndikuuzeni. Nde nkhani yonena kuti Ntanyiwa ananena kuti atupere muluzi, muitenge audio yanga simpezamo zina la atupere muluzi. Ndipo mutenge audio yanga simpezamo zina la UDF. Musandi tesere ubale wanga pakati pa ine nda atupere muluzi. And this day atupere muluzi analali kulilongwe. Ndinayankhulana naye. Ndiyankhula zinthu zimene Amalawi simunayeneka kuziziwa. Ndifuna ndikuuzeni inu amene mmangothamanga ine ndine supporter wa UDF, supporter wa UDF wachani. Mwina ifenda amene tili ma supporter wa UDF enieni osatiso enuyo. I talk with atupere muluzi. Tacheza mwezi kwa banji my brother atadzuka. Hapa no ndili kunyumba kwakuti. Ananditumizia location kumene atupere anali. Musatese ubale wanga pakati pa atupere ndine. We are families. Ndi ndani chisiru amene angapita kukantukwana mbale wake. My brother atupere, don't listen kwa anthu amene amwantonja anuko ndikubwera ndikumayankhula zawo. Ena anu mmati ndilu ma supporters a UDF koma silu ma supporters a UDF. I can bet you. Osa tesa ubale wa ine pakati pa ine ndi atupere muluzi kapena banja la muluzi. Ndakululira ni chisisi. Kamuzi mwimba milandu muluzi, kamuzi aimba atupere muluzi. They are part of my family. Ndena mungo bwela, hey, you don't know who is Comrade Ntanyiwa. That's why you talk nonsense. Tikala tikulandira alendo
alendo amene ananyamula zigubu mawani koloko muno, alendo onse amene ananyamula zigubu kukatigulira mafuta kuja ku Dubai akhala akubwera ndekaya ati namize kuti chani chifukwa kumeneku palibe china chilichonse chibwere chabwerako. Ndinali pa internet ndipo ndapeza newspaper imodzi ikunena kuti achakwera anangoitanidwa kukakhala nawo pamwambo ngati umene ife Malawi pa 6 July chaka china chilichonse timasonkhana ku Kamuzu Stadium kapena ku Bingu Stadium ndikupanga mwambo wathu ndi chimozimozinso azathu aku Dubai pa siku limeneli anaitana achakwera ndi ma president ena kunalinso president wa ku Mauritania kuti akakhale nawo pamwambo. Koma anthu achifukwa chonena kuti zinthu zavuta zinthu zathina anapezerapo mwayi wofuna kutinamiza kuti tikupita kokagula mafuta ku Dubai poona kuti ku Dubai iko kumapezeka mafuta. Lero ndiye kumene kucha akana zamanyazi zikomo kwambiri anthu aku Dubai osamangolola nyasi. Bwererani kumuzi tikulandirani. Kutero ku akabwera na maendaendayi akupita kumzuzu matako akana pansi akupita kumzuzu ata akasegulire water project kumene koko kumzuzuko ndipo akamachoka kumzuzu ndikuchaso pano afuna kunyamuka kupita ku Blantyre kuti akakumane ndi njuchi za kuluchenza zija. This is Comrade Mtanywa pa Limpopo FM. Amalawi tamva amayi Yolamu akuyankhula. Inspector General for Malawi Police Service was lying to Malawians, 17 million Malawians, that they arrest some of the people, which is a total lie. A total lie. Inspector General of Malawi Police did not arrest anyone at all. I did went in different cells in Lilongwe, including Kasungu Nchisi, Nkota Kota. I never find anyone who has been arrested just because of the issue of taking panga knife. So, Madam Yolam, where did you took this thing? Amalawi, Yolamu, ndaboza, Yolamu, ndamakani, endi makani onse aja. Andu amene amapanga kunena kuti alankhula zimene zija. Ndi amwanga ndi abweziraho Jesse Nyongo komanso amtinta. Ndi amene anakakamiza Yolamu kunena kuti ayankhule zimene zija. Let me congratulate and salute a legal advisor Amai Ulipo. Amai Ulipo ngati legal advisor kweli athete anauza anthu wakunena kuti we are not supposed to do this. Stingalengeze zinthu zimene sizinachitike. Kodi kumapeto kwa zimenezi anthu akafunsa kuti tiululireni mayina, titumizireni mayina, tijambulireni anthu amene tijambulireni mayina anthu amene amangidwa kapena tichulirani mayina anthu chifukwa mukamumanga munthu mmanena kuti a Joseph Banda azaka 34 tagwira ndi chamba ngati imene chamba chimene chapezeka dzana kudeza cha Moses Kunkuyu. Pali mayina anthu imene tibwera nayo taedzeka kaye imeneyi apa tibwere ndi Amayi Yolamu anamiza anthuyi. Amalawi
ndipo legal advisor amwayi ulipo anauza anthuwa kunena kuti zimenezi ayi Amalawi ndikufuna ndikupaseni list ndi pamene mayi Yolamu aziwe kunena kuti Limpopo FM ndi Makatakwe. Funso kwa mayi Yolamu kuchoka pa Limpopo FM komanso Amalawi onse ndilonena kuti Emmanuel Themba Chako mwamanga chifukwa tu ali ku airport kukamdikirira president wa dziko. Emmanuel Themba Chako ndi mmodzi wa anthu amene amakhala nawo m'magulu olepheresa ma demonstration, amene amakhala nawo m'magulu okamenya anthu. Emmanuel Themba Chako ndi wa NIS, National Intelligence Service. Amulo ndadusa mmamawa pamabokosi. Mulo Makila ndandusa pamalo pake pamene amapanga business ya mabokosi. Mwamanga chifukwa anali nawo kumeneko. Adala kadula ali pa hardware pawo. Mwamanga mayina anthu amene akupanga chisokonezo anali kupakamisa amene anakapanga ma fingerprint ndikupita nawo ku training kukanga apita ku training ya kuntakataka akulandira salary mpaka pano ngati wa kuntakataka. Mwamanga nanga never amayi Yolamu never mwamanga who is who work sector 4 mwamanga businessman amene nthawi zonse amakhala pa zisokonezo. Gift banda wa ku State House mwamanga Abel Muyawa amene anamenyedwa ku Mbowe polimbana ndi DPP atambwezera ndipo ananyamulidwa ndikupita naye ku chipatala ku Diani. Mwamanga mwina nkuteka kuti mayina anthuwo simukwadziwa ndiye pano mukufuna kuti tikuuzeni. Uyu Munloyi anapha munthu kumpira, kunali mpira Silver Strikers imamenya ndi Silver Strikers imasewera mpira ndi Wanderers kubalaka kunafa munthu kumeneko. Ndizomvesa chisoni lero Malawi Police Service kumanamiza Malawi kunena kuti yagwira anthu. Kodi mwamgwira David Malamula? Mwamgwira Ngwira amene anatenga chikwanje ndikumenya nacho mmutu mnyamata uja amene anavala t-shirt yofira siku la ma demonstration anamiwa. Mkulu amene uja anazivazika zinthu kumaso kuti anthu asamdziwe, koma ifetu tinamziwa kuti ndi Ngwira. Nanga tilipo wakwa Nsundwe mwamanga amayi Yolamu. Amalawi ndizomvesa chisoni kunena kuti anthu awa ndi amenenso amakhala nambala 1 kukasogolera apolisi anzawo, apolisi amene anatuluka kuntakataka, amene amakavala zigoba, apolisi kukawedza gule.
pali assistant superintendent Kayaka aku area 3 amene wanda amene amasogolera apolisi azawo atavala nawo nyawo. Assistant superintendent Mulenga aku region ku area 3 amavala gule wa mkulu nkumasogolera anthu kwapakazawo chifamba. A commissioner chaya aku area 30 sonse ife tikuzidziwa nde amuwanga anthu amenewa mwamanga acheseka bwira anthu amenewa mwamanga antintha anthu amenewa mwamanga ala comrade tabwerezani maina awo tiamve bwinobwino ndikuti maina a anthu amene amakhala akupanga chipongwe amalawi kukakhala ma demonstrations ndipo ma demonstration alephereka anamiwa aja aimani wero temba chako anali komweko amulo makina mulo akunchesi anali komweko atala kadula anali komweko aeriki pakamisa anali komweko mwina amayola musimu kwazi wantu aneva anali komweko awizi huu anali komweko a gift banda ku state house anali komweko Abel Muyawa nyamata amene Abel Muyawa ndi nyamata wa Richard Chimwendo anali komweko Adevi Malamula anali komweko Angwira anali komweko Atilipo kwa Nsundwe anali komweko Assistant Superintendent Kayaka aku area 3 anali komweko Assistant Superintendent Mulenga ku region ku area 3 anali komweko a commission chaya maina amenewa mwamanga ino azipani zotsutsa sungani maina amenewa ndachulapo zina la Tupele Muluza ndikuti azipani zotsutsa ena ndiye muyamba kubwata amuchula Tupele Muluza kakuleni tokirinira makutu ticha muzimva zonena anthu osa masintha ma statement azipani zotsutsa amene musachita mwayi ndikulitenga bomali anthu amene akhala kupanga zisokonezo mu nthawi yanu maina ake ndi amenewa azatiuza amenewa. This is Comrade Tanywa on Ripopo FM. Ndikateronso tisiyane pomwepa munalindire Comrade Tanywa timafuna tauza mayola mwina sakuadziwa anthu oti akagwire koma ine ndendayenda m'masero onse kulibe munthu amene wagwidwa ndipo amalawi ndizomvetsa chisoni pali anyamata awiri amene anagwidwa anyamata atatu amene anagwidwa mwina nda amene akwanena ndakumbukira pala anyamata atatu amene amapita ku ntchito amagwira ntchito yawo usiku ma demonstration atalephereka anyamata wa amapita ku ntchito apolisi anangokumana nawo ndi kuagwira mpaka lero akwasekera olo kupita nawo ku court sakupita nawo mwina akunena anyamata amenewo sonse tikuzidziwa alipo awiri wina wakwa Chilinde ena kukawali dikirani ndikubwereseraniso ndi maina anthu amenewo alipo atatu anagwira ali ndi sikwama zawo akupita ku ntchito ndazilonda ndamene muti munagwira anthu ndapeza maina awo ndapeza ndimuza reporter wanga mmodzi athamanga apite kwa Chilinde pena pake chifukwa ine ndikuthamangira ku airport ndikalandira president.